Lungdam hang ei. I it mahmah, i ngaih mahmah, i siapa, i lawm, i pa hi. Sia Do Kham tawh hun nunung zatna thugen thei, kei sanga kilawm tampi tak kawmkal ah hih bangin dingin ah Pasian kammal tawh gen theih hun pha ka ngah manin angtang ing. A gen kha lo Pasian nasem tampi tak zong om ahih manin, tuni-in ah no teng khempeuh tangah a dingah a gen hi ci-in hong ngaihsun un la, na na lungkim mai vo leh Topa'n thupha hong pia hen aw. In ah, ci mah bangin ah, inntekte in mei hong khak ma-in bel hong man sam ding hi. Ci thu hong gen nuam ing ei. Lungdam. Tu mahmah in ah siapa Sia Do Kham Del a hong pai hi. Australia pan, Melbourne pan Sia Do Dal, Sia Go Nang naupa Sia Do Dal le a tanu Mary. Na nih un ding ve ua le na pa ta un ah. Would you please stand, Mary? Yeah. Hong ding to, U Dal ding to. Na khut un na beng ding uh he. Ma, Sia Do Dal le Mary. Lungdam hang ei. Denai ci mah bangin ah tuni Sia Do Kham in ah hong hilh khol lopi in ah hong paisan vat mawk in ah, kei Norway ah ka om laitak hi in ah, a kuamah peuh Norway Zomi Innkuante tawh Khuado ka bawl khit deuh uh hi in ah, kilinglawngin i dipngekna in i cih nading zong thei lo in ah, khitui tampi tak luang in ah, Pasian hehpihna lianpi tawh lam khat pan Sia Do Kham pen in ah tulaitakin crusade hong bawl hi. Kei hih teng a bel bang a ci diam, ken zan nitakin bel hong om thei ing in ah, Norway bangah Sia Do Kham in hong nusiat vatna tungtawn pau lama gupna thu nasia taka genin khamangthang tampi tak bang man hi. Sia Do Kham crusade lawhcing hi. Amen. Tuni tak zong ama hoihna, ama manphatna, ama tangthu namtui tampi tak kigen hi. Zangnop mahmah sa ing, tuni taka kigen thute. Pawlkhatte in kei thugen ding bang ngana sawl lua zong sa kha nu cin, ahi zongin ah kei bang zangnop sa in ah a na tutu in ah khut bang a na bengbeng hi. Gengen lai leu cun zangnop lai. Kei minute 5 bek nong pia uh zong hi a, ka din khak khit limlim pen a lungkim lua ta hi ing in ah, na patau kei un la, ahi zongin tuni in ah kong gen nop ah Sia Do Kham pen a si hi lo in ah a kikhel, amah taktak pen funeral home ah om lo in, Reverend Doctor Cin Do Kham taktak pen van ah Pazadi ah Jesu angah tung ta hi. Si lo hi. Si lo in nuntak tawntungna a piapa Jesu kiangah, a Topa le a it a Gumpa kiangah tawlnga in, kum tampi citaka ama lenggah huanah a nasepsakpa a Topa mai-ah maipha ngah in, vantungmi siangthote tawh Pasian phatin la sa ziahziah a, eite hi takah khitui luangin i om hang, amah a Topa tawh lungkim mahmah ta ci i gal etsak teh, gualzawhna lukhute ngah dinga, pahtawina nam tuamtuamte ngah ding ci i ngaihsut, ka ngaihsut tak teh, tuni in ah i it mahmah, i ngaih mahmah i siapa, i pa, i lawmpa hampha ta hi ci-in ah amah tawh lungdamin khatvei i Topa Jesu pahtawi in khut beng khawm ding hi hang. Halleluiah. Sia Do Kham pen 1975 kum pawl a kipanin ah, pianthak cil lai a kipanin ka kithuahpih mahmah ka lawm hoih hi in ah, hiah Tedim ah Lawibual ah Sia Go Nangte, hiah Sia Do Dalte inn ah kisutuah den in ah thu ngen khawmin, Sia Khai Suante, Sia Go Nangte, Sia Thang Note, kote kikhan gual khat pian in ah a kinak thuah hi ung. Amah pen kei sangin ah kum 3 nau zaw hi. U Mung Tawng, U Mung Tawng hong ci laklak den hi. In ah tua lai khawng in ah la khawng sa in ah, ama lasak pen amah zan ka siam kei zong tun tak themkhat hong sa nuam ing. Na vai khempeuh Topa ap in, amah muangin a kiang nga in, aman hong zawhpih ding, hong paisan ngei lo ding hi, ci khat hi. Thangah mahmah hing. Naupang David na zat bangin Topa nong zat nop leh nong zang thei hi Topa. Mosi, bang, Joshua, Jeremiah le Joshua na ompih bang hong ompih in ci-in ah, guitar sa in ah, la sa in ah, a lasakte ko khui khawng a nei in ah, thuk lai a pastor ka sep lai khawngin lo phei khawngah singkung dawnah loudspeaker hornpi suangin suangto in Sia Do Kham lasakte pen hong cuai tua in, dena i chairman sempa Sia Lian No zong nasia takin la khat tawh Pasian in a zat mahmah la khat pen maita, an duhtu in ah duhna kial hi lo, Kha Siangtho Pasian thuk duh mahmah kialpi tu. Aman tua la sa, Sia Do Kham dena late sa in ah, hua dawnah, singkung dawnah ging tautau in khamtung ahih mah bangin tai nih tai thum pan kiza tautau den hi. Sia Do Kham pen kithuahthuah in ah, amah pen mi lungsim siangtho khat le mi kizen mahmah khat hi. A lungsim siangtho mahmah ka sak khat pen ka kithuah lai un ah, 1979 kum in ah Sia Hau Lian Kham tawh Tahan ah nasia takin nipi kal khat sung crusade bawl in ah, nitak simin ken chairman semin Sia Do Khamte, U Lam Cinte, U Go Nangte, Thang Note in nitak simin la sa in ah, Tahan ka man uh teh Nahnuai ka khua uh ah, tua khit teh Sawbua ah, tua khit teh Khampat Tamu dong ah, tua bangin pai toto in ka bawl toto uh a. Tua leh amah pen a neu a kipan kizen siangtho, sitai sitset den hi. Hi sensan den hi. In ah zong a thoh nuam pian khat hi. In ah Khampat ah April kha hi in ah, nisa mahmah, khua ul mahmah ci leng, muffler pi khat dena Lian No i hong awh dan ah hong ngok in ah, guitar sai ziahziah in lamai kai hong hih kei in ah, ko a nunglam pan a U Lam Cin in ah, hua na saipi Mualpau zong thoh mai hi zah tak khua ul lak ah a muffler pi tawh ci. In ah i phawkna a gen hi hang. Tate Tamu ah crusade bawl ciah, tate Kawlpi Tahan ah U Khai Note in ah ko tung ngeingai ci leng, tua lai-ah pen U Lam Cin le Sia Thang No in puanza pua lo. Ko dang tengin bel pua. Zan ciangah April kha zong khat veivei zingsang lau khua dam kei ciangah, khua dam ahih ciangah Sia Kham Bawi in ah a puanza hawm khuankhuan ahi ve. Tua leh Sia Kham Bawi in ah U Lam Cin le Sia Thang No kiang, no bang dia puanza pua lo a cih leh, amau ko upna tawh pai ci pong mawk ahi ve. Tua leh zing ciangah Sia Kham Bawi in ko teng, i lawmte upna tawh kalsuan kei ka khua dam ei ci. Cin tua bang dan a om ngeingai in kilawmta nuam a sa mahmah hi in ah. Tua leh kei le Sia Do Kham pen mun khat ka lupna uh kinai in ko hel kihuau in ah, aman, U Mung Tawng, kivui phan dih ni. Mi nong koi ci mu hiam, kivui phan ni, ci in ah. Tua leh aman kei kiang, ken nong gen nai kei, nang ko zaw nai teh nang gen masa in, ci a. Kei zong ka gen ding la haksa sa, a hiang U Lam Cin cih pen phawk vat ka hi cia. Nang pen lawmten thoh pian hong ci vaw, ka ci. Ka cih leh a den ciangah aman, bang Sia Do Kham lungsim siangtho pen tu dong ka zahtak mahmahna pen pen bang ci ziau hiam cih leh, thoh pian mah veng aw hong ci ziau in manpah lel ahi ve. Manpah. Gen beh ding om nawn lo. Tua leh ken zong, tua leh kei kong kikoi ci gen hi a leh ka cih leuleu. Nang bel na hoihna zong kigen kei, na siatna zong kigen kei. Cin, ken zong tua cia, aw hi maw leh ci leuleu, ka nih uh a manpah leuleu hi. Tua hi in ah ka neu a kipan in ah ka kithuah khak sunsunte hun uh ka et teh, Tedim lamah, Khamtung lamah, Kawlzang lam ahi zong, tuate Zangkong ah Grace ah pastor sem khawm hi ung. Ka sep khop lai un amah youth pastor hi in ah, Singapore ah tentan kah ding a pai masak, gamdang a pai masak kum in ah, thaukhansa kisam ahih manin kei in pastor min tawh tua lai in ah, bang hang hiam, kei hong saisak in, ken sai in. Lungdam lua ahih ciangin Singapore pan hong ciah ciangin puanten khat hong puak hi. Singapore ah puanten kizuak hiam thei keng. In ah, hia Vum Nang tawh Tenggan John ah ka innsapna uh ah amau unau om in ah, amah pen tua lai kei va hawh zen sun an khawng nek tawh tuak in, amau unau pen zasan hai pha mahmah hi. Tun hai lai ding hiam thei keng in ah. Tua in ah ka lungdam, ka kithuahna uh, ka phawkna gen khuan ngah ka man ka gen in, a Pasian thu taktak pen hong sau nawn lo ding ahih man na ngai lai le cin. Tua bangin ah, neu a kipan lawm hoih mahmah khat hong hi in ah, khat le khat kihanthawn in, ka vision te uh kikum in, tua le, 1994 kum in ah, et tawh, 93, et tawh kiten khit deuh ciangin ah, Messiah hong sam uh hi. Messiah. Tua mah pen et pen Zangkong pai leh, ACN kisit in, palikte, Pu Lian Gin Lo Lian te an tun leh et pen ling kei ahi ve. Tua leh kei Messiah a inn va ka tun leh, sia et in bang ci hiam cih leh, Sia Mung Tawng lau kei uh hia, ACN om lo ahi hi ci se ahi ve. Et in. Tua ciang zin don tua bana Messiah tung in tua khit ciang, tom gen leh amah America om in, America a tun cil lai, a tawta dan hong gen ei, Sia Do Kham in. A satpiang lei khialh dan khawng hong gen in ah, hong gen vang lakte amah zong pen a tual niam mahmah nuntakna pan mah hih zah bangah makaipi hong suak in ah, ute naute i etteh tang mahmah hi ve. Kei kiang gen ngei khat bang, a gen gen ngei khat bang, zun pen tan 8 dong ci phial le ka teh ci hen ve aw. Ve ve ah. Tan 8 ka tun teh mawtaw ka muh masakna pen hi ci ahi ve. Tua ahih man dam loh tawh, amah le amah zong a gina lohna tampi tak gen. Tua kawmkal ah mawtaw mu ngei lo pa pen tuni in ah leitung bup ah hih zah ta deuh a Pasian zat kan uh teh, Pasian in bel makai dinga a teelte bel, pawlkhatte in bel makai dinga piang tawm ci bang om kei ci hang, a piang tawm pian mah hi ci mai veng aw. Khuata mahmah ta se le a neu a kipan tei saisai ahi ve. U Ba Ua banga 75 kum khawnga Asia kua se lo pia sem kei in ah, mi kem pen kudokan, kudokan ci kei ve. Mi kem pen thei kei pong ahi ve. Tua in ah tei kei pong, kisen kei pong, ko zong a khan gual tektek in amah pen tangte in min thei kei pong in, mi kem pen hopih, noksiat in ah, a kua Asia sem, kisen kei mawk a cia, theih lo, theih lo a om kei in ah. Tua ahih manin ah mi tuam dang zek khat mah bel hi. Kei sanga nau zaw ahi hang kei a din ka siapa zong hi. In ah ka it mahmah, ka Jesu sian ci mai leng a huh mahmah, ka lawm hoih hi in ah ka lungdam mahmah hi. 94 kum takteh America khatvei ka pai masakna lam hong hong pen Sia Do Kham le Et te nupa hi in ah, Et i min tawh sapna lai hong puak a, tua tawh kei Chicago ah amau kiangah a va tung hi in ah, tua tawh kei pen America ka pai theihna lampi hong hong masa pen hihte nupa hi. Ka lungdam hi. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. In ah tua lo, tua ma deuh 93 kum in ah khatveina Dr. Yonggi Cho in ah Korea Church Growth International Conference ah kah dia hong sam in ah, Korea ciah, Zangkong le Korea ciah le kuan vanleng sap nei zo lo a, thu ngen in ah antang in, ni 10 sung antang in thu ka ngetnget leh, a ni 10 cing napi in a vanleng let mat ding pen hong pai pak lo ahi ve. Tua leh ni 10 cin khit nitak khat phone hong pai bang ka ngaih leh Sia Do Kham amah hih ORU ah sang a kah laitakin, Sia Mung Tawng, bang hih hih nei ang ci, thu ngen ing ei ci, bang peuh ngen ngen nei ang ci, i vanleng sap ding mai den don lo dia ci. Tua leh, oi mawk maw, kei zong na ngetpih ning ei ci in ah, tua teng tawh mangpa kikhak in kei lum. Zingsang nai 5 pawlte phone hong pai leuleu in ka va dot leh Sia Do Kham mah na hi leuleu in ah, bang ci hiam cih leh, Sia Mung Tawng, Zana na thunget Pasian in dawng ngel ei. Ei gel i kiho khit teh thu ka ngetpihpih nupi khat in ka prayer partner khat in ah bang ci hiam cih leh, ka sumpi piak ding 1500 kua pia ding ka hiam thei kei veng hong ci dihdin, ka lawmpa vanleng sap kisam a kui liang a thungen ngen khat om ven, na pia nuam hia ka cih leh, pia mah ning ei hong ci-in na vanleng sap dia senpi ta hi. Na se luang cih cipih dih vo. Khatvei ci lai vo. Khatvei lai. Na se lua hi. Tua hi na, bangbang zong i lawmte a tho piante mah hoih hi ci pen gen nuam. Itna nei. Hih ci et pak leng a tho tawh kimak a lungsim tawngah itna le kiniamkhiatna nei. Sia Do Kham lawm hoih. Tua leh Chicago ka pai lai. Ei pen sun le zan a min zan mengke i cianga hi melmul, amah pen prayer pastor ahi ve Chicago ah. Prayer pastor. Was that? He was the prayer, okay. Tua leh prayer pastor sem ahi cianga hong kikhoppih na pawlpi mi tengin hong nokchet him America pen ei pai ngei lo i khatvei na hi cia hai mengmong kei. Min hai hong ci ta le hai ci thei lo. Lamte pa hai hong kici hai ci pahpah thei lo. Tua leh ken ka i, ken ka pen mi khempeuh in aman hong meiset kei cia pawlpi mi ten hi, how are you, hello ci kong hi. Kei pen om mengmang kei. Tua leh Sia Do Kham in hong tai giap. Ei Sia Mung Tawng, tua ci om lo ding. Mi lakah tua bang om thei lo ding. Maitai ding. Na mai gumsak lo ding. Mi hai ci le hai ci ding. Hong ci na. Hong tai na. Tu dong pil lawh kai ve. Tua manin hong it, hong deihsak. Itna tak tawh hong ci ngam, hong tai ngam, hong hilh ngam. Ka nauzaw ahi hang ka siapa. Kei a dingin ah thupi mahmah. Hong pantah. Tampi tak thu hong gilh, hong gen. America ka tun theih nading, ka zia ka tong ding tampi tak zong hong gen ngei, hong hilh ngei. Ama hong genna tungtawn ka thudeihna tampi tak om in. Tua tawh hih banga a tung, hih banga a hampha hing cih tuni-in ka lungdamna genkhuan ka ngah lai-in a gen hing. Mi pawlkhat ten, Sia Do Kham hangin ei bang hamphatna ngah lel hi a, khawng kici thei. Ci kei un, khial nuteh. Ama tungtawnin direct lianin bangmah hamphatna na ngah loh hang, ama hanga hamphatna ngahte i a nengki a thupha a meng sawnsawn tampi tak na ngah hanga na zong thupha ngah na hi lam a phawk ding Topa thupha hong pia ta hen. Tua pen thupi sa ing. Amen. Mi khat Pasian in lamto koihto takteh daihdaih lianin ama tungtawna bang hamphatna ci i gen theih ding om lo hang, a meng sawnsawn thupha ei zong a ngah ahi lam tua pen phawkin, hih banga Pasian laptoh, Pasian mizat, mi manpha, i minam a dinga mi manpha khat i neih hampha hi hang. Tate a tawpna lamah tunung hih tengah ka om sung September kha ni 7 ni hiam, ni 8 ni hiam ah na, hiah James-ah ka inn uah hong hawh in ah, sun ni loh tukhawmin Tedim Coffee ka duh ci-in Tedim Coffee phiausakin kiho limin ka om uh pen kei a dingin ka kithuah tawpna hi in ah, tua tawh kei a zing ciang Kawlgam va ciah in ah, amah zong a vai tuamtuam tawh tua kei tua khit teh kei zong Kawlgam ah Nipi ni khatvei bekbek hun zang kha manin Europe ah Sweden le Norway ah hun zangin tua khit teh tuni bang ka Zangkong ah om kik ding, tu Nipi Zangkong ah hun zang ding, Nipi thum Zangkong tam ding, tua khit teh hih lam hong pai kik ding ka cih lian pen aman hong na set teh ka Zangkong ciah lam ding lam ve ai khempeuh phiat ah hih lamah kong pai leh innkuanpihte zongin, vaihawmte zongin, siate in zong deihsakna tawh tuni-in kei hun nong piak uh lungdam mahmah ing. Hampha kisa ing, angtang mahmah ing. Tuni hong paikhawm nu le pa, u le nau, a it a zah takhuai khempeuhte le internet pana ngen khempeuh sanggam itte i biak Pasian in Sia Do Kham hanga i dah i kah i lunglen khuangaihnate hehnepna ama shalom hong pia ta hen. Shalom. Na khut hong lam vua khatvei, Topa nopna daihna hong tung ta hen. Shalom. Na vekpi in khatvei lai, shalom. Topa hehnepna, daihna, nopna, Sia Do Kha Mang ah i khitui luanna, i lungsim kitapzanna, a lamdang hehnem siampa Kha Siangtho in ah hong hehnem kim tek ta hen. Khatvei lai, shalom. I khut mai pia kivek ni, giate tawh kisalom ni, shalom. Halleluiah. Hebru laikhak a lian 13, a neu 14na. Eite in hih leitungah a kip khuapi i nei kei hi. A nung cianga a piang ding khuapi i zong hi, ci hi. Ute naute, Sia Do Kham in kum 54 hong nuntakpih hi. Hampha sa ing. Kum 35 ka phak lai-in ah ka suahna muinih birthday thungen dingin siate khat, Sia Zaw Win ka sap leh hong pai in ah thu hong gen in ah, bang gen hiam cih leh, Topa Jesu pen leitungah kum 33 hong nungta in, a Pa deihna a zawh khit teh si hi. Leitungah pen sawtpi nuntak ding thu khong kingetsak hang a, tetcawi a caw cih bang, kum za tampi, kum tampi nungta ding cih khong thu kingetsak hi hang. Ken pen tuni-in Sia Mung Tawng a ding tua bang a ngen ding pai keng. Kum 35 zong tam lo khin ta, hong ci mawk hi ve. Topa Jesu zong kum 33 bek nungta hi, pha zo. A thupi ah i nuntakna tom ta leh sau ta leh, i nuntakna hong neipa le hong bawlpa i Pa deihna a zosa i na ciah ding thupi hi. Amen. Sia Do Kham leitungah kum 54 nungta in ah, kei sang bangin kum 3 nau zaw hi ta se leh, nakpi takin Topa lengto huan ah thuman in cihtakin, Topa ding hi ta leh i minam a dingin hong kikhaito in, hong mapangin, lawhcing tak le gualzo takin vai a ciah ahih manin, ama gualzawhna i angtanpih hi. Khutbetna, lungdampihna nei ni. Amen. Tua mah tuni-in i dahna khituite nul ni. Sia Do Kham i gualzawhna kipahpih ni. Angtanpih ni, lungdampih ni. Dah kei hang, lungleng kei hang a ci khang. Thu tampi tak hih kum 54 sungah a zawhna i ngaihsut takteh, nakpi nakpi in ah ama hanga Topa tungah lungdam i koh ding hi. Zan nitak a Sia Do Khup i gen ka thangahna, aman bel ci se, matun nai lo i cih khawngte pen vision lianpi a neite hi. Matun i cihte pen vision tam a nei lo khol lote hi ci se. Hong hisak po mai na. Ci pong maw le. Zong lai hi takpi mai. A matutsa tampi takte hangin lungdam hang. A maban tampi takte na kigen laite Topa in hong zawhpih lai ding hi. Sia Do Kham tawh a omkhawm Pasian in Sia Do Kham it Zomite, Sia Do Kham it Ette, Mary-te, Joshua-te innkuan le hiah sanggam tua ta teng, Sia Do Kham ma a patpih pan i mualkhup dongin aman hong zawhpih ding hi. Tena i cih mah bangin Zomite lunglau lo takin Topa tawh kalsuan ding Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Topa in hong zawhpih ding hi. I zawhna Jehovah Nissi Pasian a nei hi hang. Ahi zongin a thupi zaw ah hih leitung pen i mun kip ding hi lo a, Sia Do Kham bang pen a kisil laitak a van hong kahsan na hi mawk hi. I lamet loh laitak mah a kipai ding tek hi. Matun lopi mah pai tek ding hi hang a, ei tun loh i maban khempeuh pen a om laite in a na zomto ding lel ahi ve. Eite pen a si thei ding leitungah mun kip nei lote hi hang a, a si thei lo ding pen Topa Jesu hi. Aman ama nang le kei i si hang Topa Jesu in a nasepna na zom lai ding hi. Tua ahih manin ute naute, Sia Do Kham pen mi hoih, mi manpha, maban tampi tak gel, Zomi ta ding hi ta leh, Pasian nasep nading hi ta leh, tampi tak tak gelsa nei dimdem napi in, zo lopi in ah hong paisan. Amah bek hi kei, nang le kei zong a zo lopi a pai ding vive hi hang. Gelna tampi tak, vai tampi tak nusia ni khat ni teh leitung mangpha khak ding vive hi hang. A thupi zaw tuni in ah, Sia Do Kham ahih leh Topa Jesu ama mawhna tang dia si a, sihna zo a thokik Jesu Khazih, a lungtang zo a Gumpa le Topa in sangin nei-in, Jesu piak khamuanna tak tawh a Topa lenggahhuan ah mapang kawmsa in lawhcing takin hong ciahsan ahi. Tuni-a amah it a, amah ngai a hong paikhawm Zomi u le naute le hih ka thugenna a za u le nau khempeuh leitung panate, nang si lecin, den deuh Sia Do Kham bangin na kisil laitakin si lecin, na pawltaw laitakin accident tuak lecin, thakhat tu-in na lungtang kikawi le si leh koi-ah tung ding na hiam? Na tun nading mun a thei ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Khatvei lai in ah, thuk lai-ah, 1977 kum in ah, Pastor Sem in kawm leh nupi ning pai in ah, Pasian thu kikum nuam a hong pai hi ung, ci a cia, ken zong tua nupi gel kia. Tua leh no si le uh cin koi tung ding nute ka cih leh, a tagual kai ciang simmawh pian hi. Ko si leng koi ci tung ding nong cih mawk, si nai lo veng koi ci theih ding ci mawk hi ve. Ka ci, si nai lo mah, leitungah nuntak nai ci pen khualzin bang hi hang, i theih kholh kul hi. Ka cih leh, ko maw, Japan gal ma tui kiphumte ahi ung ci sehseh. Hong simmawh peuhmah uh ahi ve. Nang naupang lel bang hiam nong sai ci dan kha dang hopih uh ahi ve. Ken zong, Japan gal ma tui kiphumte vantung gam tung ding cihna Lai Siangtho hong lak un ci leuleu kai ve. Amau thei tuan se kei ung, a sih dang pa he tuan bong ci ahi ve. Tua ciangah tua hi leh cin, si le uh cin koi a tung ding niam va kikum un ka cih leh, va pai in va kikum in ka kah leh leh nuinui zaw lai uh ahi ve. A den teng pai kik un, thei ta ne uh maw ka cih leh, nang tawh kikum kik nuam a hong pai hi ung ci. Bang a hia, vantung gam tung ding maw ka ci a, a vantung gam tung dingin lah ka ki-et e, tuate hoih kisa zo kei ve ung aw ci. Tua leh hell maw leh ka ci a, hell tung taktak ding lah sia kisa kei ung ci. Tua leh no gel koi ci mawk ne uh a, vantung la tung sawm lo, hell la tung lo ding a koi man sawm ne uh a ka ci a. A kikal ah a hoih bek khat om hiam ci a, siapa va dong kik ni ciang pai hi ung ci. Ken zong, a kikal ah a hoih bek cih bang om kei. Na vom le vom, na kang le kang in ah, no gel ni khat ni teh vantung ah kong mu kei le bel, tuni hua nupi gel va hell gam ah kuku zen ding ahi ve maw na ci ding hi ung. Ci tua ni deih taka gup ka na ka gen leh, a nitak lam teng kitel uh hi. Khatvei Mandalay pai leuleu, ka thiante nungaknu khat tawh kikum. Nang si lecin koi tung ding ka cih leh, vantung gam. Vantung gam bang ci ci lanlan thei nei a ka cih leh, vantung gam bek ut ing. Hell le le ka ci, hell bel ngaihsun vet keng ci. Bang hangin maw ka cih leh, nuam lo kici ven ci. Nop le nop lo thu tawh bang kisai hiam, a hang na ciat ding hi ka cih leh, bangbang na gen zong kei bel hell lunglut vet keng in, vantung gam bek lunglut ing ci. Tua leh vantung gam i cih pen Pasian gam ci leh siangtho ci leng, nang mawhna nei lo maw, nang siangtho maw ka cih leh, mawhna maw ka nei mah ke, mi khempeuh mawhna nei ven, nang zong na nei lel ke hong ci phei in. Tua ciang nei bel nei sam beng, mawhna nei keng ciang genpih kei veng aw cin, ka kikupkupte nitak lam ciang kitel hi. Khat veivei ute naute, i nuntakna pen a hi banga paipai ding mah sa in ah i om leh, tunin Sia Do Kham zangin Pasian nang le kei hong itna tawh hong sam kik hi. I kisil laitak, i lamet loh laitak, maban tampi tak i neih laitak ma hih leitung a kinusia vat ding ahi lam phawkin, tunin leitung sangah a tawntungah dih a thupi zaw na kha dingin ah Sia Do Kham na itna tawh amah phawka nong pai kawm in ah a lungngai thei dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Tuni a kikhawm ei teng lakah khat bekbek in Jesu Khazih Gumpa le Topa sangin, tuni a kipan Jesu Khazih hangin kei vantung gam tung ni ci khamuanna na neih leh, Sia Do Kham i sihna luanghawmin crusade pen a lian penpen gualzawhna hi ta ding hi. Amen. Tuni hong paikhawm u le naute, si leng kei ko pai ding ci, upmawh thu tawh a om lo ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Khatvei lai in ah Colonel Kam Pum Meithela ah full colonel hi in ah, bihuam uh in ah a tut laitakin ah, a upa Gang Khual Nang, a naupa Colonel pa kiang hawh ding a, Khamtung pan hong paisuk. Mandalay tung ta. Meithela tung nuam manlang luan, Mandalay le Meithela pen tai 90 kigam lai cia. A manlang taka Colonel pa a naupa kiangah tung nuam luai cia, Mandalay suhpawng kagei a pai leh, Mandalay kagei a te pen, kagei tuamtuamte pen passenger khayite deih uh cia, na awng ngeingai. A khu tuan mek ka, a khu tuan mek ka, a khu tuan mek ka, na ci kei cia. Gang Khual Nang zong bangmah zong en nawn lo, a khu tuan mek ka ci khat a tuang phiau. Mawtaw pai. Tawlpi khat pai khit ciangin tung ta in ah, tuak ta vo, tung ta ngei ci leh, Gang Khual Nang zong tuak in a et leh, Taung Duen Ji Miuh na ci maw. Heh lua, heh kau ni. Nga Meithela tuam a, Meithela pai ding. U le ga le cin ro Taung Duen Ji kagei a ni be thot da be. Nga Meithela tuam a, ni no ba lo nga Taung Duen Ji khona le. Nga paisan pianpi. Ci ke heh luai ciang a. Mawtaw te na, u le a le sisi a si da, na tuan ding e bel tuang kem sum nong et kik mawk te ya kei te, kici, kitawng kei in. Heh luai ciang leh pai kik in. Mandalay ah. A sum bei, a hun bei. A yang bel amah leh pai kik thei. Tua bangin i nuntakna pen leitungah khualzin i hi a, i tun nading kician lopi a i om melmul leh, ni khat ni teh Gang Khual Nang bangin Taung Duen Ji na hi lo ding in ah, hell a bel lehciah kik theihna nong lo ding hi. Dawimangpa'n len ci pah ding. Ciah kik nuam ta leng ciah kik theih nading om lo ding. Tua manin ute naute, upmawh thu tawh nungta kei ni. Topa Jesu in keimah in lampi ka hi, nuntakna ka hi, thuman thudang ka hi, kei hong suang loin kuamah in Pa kiangah tung lo ding hi ci ahih manin, tuni-in Jesu lo peuhmah tawh vantung gam tung lo ding ahih manin, i biakna min in lang tun kenteh, i pa upa ahihna in zong tun kenteh, i pa sia ahihna, i nu numei makai ahihna in zong tun kenteh, nang mahmah in tua nuntak tawntung nang pia thei Jesu na san theih nading Topa'n tuzan in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Mangmuhna lian 3 a neu 20na bang ci? Topa Jesu in keimah in kongkha kiangah dingin kiu in ka om hi. Mi khatpeuh in ka kiuhna aw za in ah a lungsim kongkha kong hon leh, tua mi sungah ka sungtum ding a, amah tawh an ne khawm tui dawn khawm ka om ding a, amah zong kei tawh an ne khawm tui dawn khawm in om ding hi, Jesu in ci hi. Tua manin ute naute, Jesu thu i theihna in vantung gam hong tung lo ding hi. Amah nuntak tawntungna hong nei, hong pia thei pa, a Jesu ngiat i neihna bekin vantung gam hong tun ding hi. Amen. Siapa khat in hun zang hi. Vantung gam le hell gam pen kigamla lo hi ci. Letmat 18 bek kigamla hi ci. Pawlkhatte thei mahmah in a lungtang ah Jesu tung lo. A khuak ah thei lua, a lungtang tung lo. Tua manin ah Topa Jesu in ci ve, Topa aw, Topa aw hong ci khempeuh vantung gamah lut lo ding hi. Na min tawh thu ka hilh ve le, na min tawh thu ka ngen ve, dawi ka hawlkhia ve, na lamdang ka bawl ve hong ci hang, note ka hong theih ngei kei hi. Siatna bawlte ka kiang pan taikhia un ka ci ding hi, ci hi. Tua manin i theihna bek tawh, biakna pawlpi khat ah i min piakna bek tawh vantung gam kitung ding lo a, a Jesu ngiat i lungtangah i sanna tawh vantung gam tung ding ahih manin, tuzan a hong paikhawm kong it Sia Do Kham a it u le nau khempeuh a neu a lian, Jesu ngiat tawh i sigalna pan a ciah ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. Lai Siangtho in ah pawi simna sangin sigalna hoihzaw a cih pen tuni takin nang tungah hong tung ta hen. Kei zong a si thei vat hi mawk veng e. Kei zong a pham thei veng e. Takalah a pai thei vat hi veng. Takalah i phaksa ka pai hun tung leh koi-ah ka tawntung mun ding hiam? Hell maw, vantung gam? Tua vantung gam hong pia thei pa Jesu ka nei takpi hiam? A theih ciang bek hiam? A ki-um mawhpong kei hiam cin kitelsit a Jesu a sang ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Khatvei lai-in lasiam mahmah khat, Sheila kici khat, ka hian numei khat, lasiam minthang khat om in, tua leh a gil hong puak keukau in a si dia om in, si dektakin lupna tung pan thu hong kingetsak hen cin, ko pawlpi pana Sia Caw Caw cih pa thungen dia samsak ahi ve. A Sia Caw Caw pen a khe, hih pana kitan, a nih tua kitan ahi cia, Min pua inah, a liangko tawh pua inah, sila gei ah koih inah, tutphah tungah koih inah. Tua leh Sia Caw Caw in dong ahi ve. Sila, Jesu na um hiam a cih leh, um mah ing sia, kei ka neu a kipan tapidaw hi ing ci. Tua leh Jesu um na leh, Jesu na sang nai maw a cih leh, na sungah na sam ngei nai maw a cih leh, sap a kul maw a ci. Um peuh leng kingah lel lo maw? Hi lo, na sap tektek kul hi. Na sungah Jesu a tum dia, na sap ngei nai kei leh sam in. Amah lo ngalin gupna hong pia thei lo hi a cih leh, a kul leh bel tuni sam nuam mah ing ci. Tua leh Sia Caw Caw in kizuisak in, Sila in, Topa Jesu aw, keimah Sila mawh nei, hell gam tung ding, kei mawhna tang ding nang singlamteh tung si a, na sisan tawh ka mawhna sawp siang a, sihna zawh thokik, nuntak tawntung a na a thei nang bek hi teh, ka sungah hong tum inla ka mawhna hong maisak in. Ci-in Jesu a sap lian leh, a sungah dawi nin kau nin ten thuak zo lo ding ven, Jesu tum lian ahih cianga, deihtaka Sila pen awngin, a mit gau in, a cil phuan in, kongkawi in, a lupna tung pan kilengkhia to in, a lei nuai tu, a kaden nuai tu suk. Tua leh Sia Caw Caw in amah la khe nih nei, a nih a om lo cia, la delh zo lo cia, galet bek ahi ve. A cil khawng phawng, a mit khawng gial kei mu. Bang a cih na nil thei lo. A hiang, et gih leh leh, ka et sung mah in, a cil phuan hong bei in, a mit gau teng hong bei inah. Tua leh ka muh tang pen tua a gilpuak, a si dek, a sihpih dektak a gilpuak pen ka muh tang pen hong kiam ci ahi ve. Tua khit teh a mit hong hang in, hong dam in. Tua khit teh hong dam suak. Sila pen la siam mahmah pen la khat hong phuak in, Phia taken take si le le ci, Pasian om takpi hi cih la hong phuak in, biakinn ah pai in teci hong pang ahi ve. Tua manin tuni-in ah bang gen nuam ka hiam cih leh, ute naute, Jesu i up cih maimai hi ken la, a nei tak tuni-in Sia Do Kham ih luang hawm tungtawn ah i siapa tawh ni khat ni teh kimu kik pelmawh nuam ing. Vanah i Pa angah kikhen nawn lohna munah khut kilen nuam ing i cih takpi leh, tuni-in ah Sia Do Kham i galna lakah a lian penpen galna ahi dingin, i nuntakna Jesu khut sungah a ki-ap ding Topa'n thupha hong pia ta hen. I nuntakna Jesu a sam ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Jesu tawh inn lam a zuan ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua pen tuni takin ka gen nop tua hi. Tua Jesu hong om peuh leh hehnepna zong om pai inteh. Tua Jesu hong om peuh leh lametna hong om pai inteh. Tua Jesu hong om peuh leh nang zong Sia Do Kham bang ngelngel in ah na upmawh loh laitakin na sih vat hang lau om nawn lo hi. Tawntung khamuanna na ngah ta hi. Tua manin Zomi u le naute, hih ka thugenna ngaite, khat le nih Jesu sang nai lo ah, bang pawlpi, bang pawlpi na om leh phamawh kei, na utna, na om nopna pawlpi ah om in. Ahi hang a Jesu ngiat bekin nuntak tawntung nang pia thei manin, tuni takin tua Jesu mah a pom a sang dingin Topa'n mimal tan ciat in thupha hong pia ta hen. Thungetna nei nuam ing. Na vekpi un na mit si un la, na lu na kun le uh cin ut ing. Topa Jesu pen i theih bek hi loin i khensat ding kisam hi. I sap ding le i lunggulh ding kisam hi. Hehpihtakin Pasian zahtakna le i siapa Sia Do Kham i phawkna i zahtakna ahi mah bangin daitakin na om un la, na mit si un la, na na kun le uh cin ut ing. Kuamah peuhmah khuadak loin Pasian zahtakna omna na khensatna a ngen nuam hing. Tuni tak pen Sia Do Kham i cialpi a nunung lam hi ta hi. Ama min tawh cialpi dang nidangte koici bawl zawh diam theih khang, tuni tak pen a thupi mahmah man. Hih tang i khawm khempeuh tuzan ken ka lungtang sungah Jesu ka lungsim kongkhak hon ning. Amah ka Gumpa le ka Topa in sam ning. Jesu lo tawh kei ut nawn keng. Ka tawntung a ding, ka khamuan nading Jesu sam nuam ing a ci, a khensat, a ki-ap nuam na om leh, kuamah deng, kuamah khuadak het loin nangmah kia i khensatna tawh na khensatna Jesu kiangah a pia dingin Pasian nasem, Pasian sawltak ka hih mah bangin Topa Jesu tangin nang hong kun ing. Tamveipi Jesu pen na lungsim kongkhak panin hong kiu in ah, ka ta aw, ka tanu aw, nang tang ding kei a si veng aw. Hong kiukiu ta leh khatsia in lunglengin bangzah bei lehciah kik ding hiam? Tuni takin a lehciah kiksak lo dingin Topa nang thupha hong pia ta hen. Tua manin tuni takin na mitsit kawmin, na lukun kawmin, ken Topa Jesu ka Gumpa le ka Topa in sang ning. Tang nuam ta ing, nei nuam ta ing na cih leh thu ngetsak nuam ing. Hiah Sia Do Kham zi le tate tawh kithukim in thupha hong pia nuam hi ung. Tua manin ah Kei tunin Jesu Khazih ka Gumpa le ka Topan sang ning. Kitelmel keng, Jesu a thakin nei nuam ing, ka lungtang mahmah sang nuam ing na cih leh, hehpihtakin na mitsit kawmin na taklam khut hong lam lecin ut ing. Hong lam un. Thu ngetsak nuam ing. Neu ta lecin, lian ta lecin, Jesu in hong it hi. A mangthang dingin Topa nang phal lo. Lungdam hi. Na khia kik in lungdam. A dang na om lai uh hiam? Om laite hong lam lai un. Hong lam lai un. Lungdam hi, hong mu ing, Topan thupha hong pia hen. A dang na om lai uh hiam? Jesu ka Gumpa le ka Topan sang nuam ing, a ci. Tunin ute naute, hiah a dang khat hong mu leuleu, thumna, lungdam hi, na khia kik in, Topan thupha hong pia ta hen. Tuzanin Jesu nei nuam ing. Jesu tawh kei inn lamah ciah ta ning. Ka tawn inn lamah ciah bel ka khan tawntungin Jesu a hi nuam ing a ci taktakte in na taklam khut hong lam lai un. Na khensatna Topan deih hi. Lungdam hi, lamah khat, a laizangah khat hong mu leuleu. A lina. Tuzanin, hua lamah a dang mu lai ing, a ngana, lungdam hi. Kuamah khut dak kei un. Hiah a gukna khat mu lai ing, lungdam hi. Jesu khensat hua lamah sagihna mu lai ing. Hi takah giatna mu lai ing, lungdam hi. Tuzan kei Jesu tawh Sia Do Kham it, Sia Do Kham muan, Sia Do Kham suan, Jesu ken zong nei nuam ing. Jesu lo tawh kei hi thei nawn kei ning. Ka mawhna hong maisak ding lah mah hi. Kei mawhna tang lah a si Jesu hi. A thokik lah Jesu hi. Nuntak tawntungna hong pia thei lah Jesu hi. Kei Jesu tawh pumkhat suang a ci nuam taktak teng, tut khut lam nai lo, a lam nuam thak lai na om lai uh leh, hun a tawpna hong pia nuam lai ing. Om lai uh hiam? Nang khensatna Topa. Lungdam hi, mu ing, sanggam na khut. Lungdam hi, mu ing. A dang na om lai uh hiam? Tuzan Jesu mu lai ing. Hei, hua lamah te hong mu ing, Topan thupha hong pia ta hen, na khia kik. Na om lai uh hiam? Lungdam hi, Topan thupha hong pia ta hen. Lungdam hi, Topan thupha. Om lai hiam? Mipite i vekpi in ding to ni. Tuzan mihing giat pan 10 bangin Jesu sangin khensat ahih manin ka lungdam hi. Tua banga a khensatte, hiah Ed te, Mary te, Joshua te a kipan hiah Pasian nasem tampi takte in thu ngetsak le ut ing. Hiah a mai-ang ding uh Pasian nasemte hehpih a masa in ah. Ed, would you please come forward? And Mary and Joshua also. Those who receive Jesus, I want you to pray. And siate, pai uh siate, Sia Kham, Sia Khual. Om thei, Sia Cin No he. Om thei teng hiang kikual vo. Thupha pia ngei ngai ni. Tuni a ki-ap teng. Tuni a ki-ap teng hehpihna tawh. Tun a mai-ang pai vo, thu ngetsak ding hi ta uh. Tena khut lam khempeuh a mai-ang pai vo. Bangmah maizum nading om lo hi. Jesu in nang it hi. La khat sa pak dih ni. Jesu nong it man ka nuam pha hi. Kei thi kei. Hiah siate mai-ang kigual vo guai. Hong pai vo, hong pai vo. Jesu in ah nang hong it hi. Hong pai vo. Jesu in nang it hi. Na khut lam teng Pasian in hong mu hi. Hong pai le lo, hong pai vo. Maizum nading om lo. Hong pai vo. Hih zong ka it hi, ka kha hehpih in tan ding hong kum hi. Hong it manin singlamteh tung si a, tua ahih ciang hong it takpi hi ta. Jesu in hong it man ka nuam pha hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu in hong it man ka nuam pha hi. Kei nang. Hiah mai-ang pai teng le mipi teng ka nungah zui la, Jesu kiang ki-apna khat nei ni. Tua khit teh siate in thupha hong pia ding hi. Ka nungah zui in, Topa Jesu aw, mawh nei ka hi hi. Ka mawhna tang dingin tawntung hell gam a pai ding ka hi hi. Ahi zongin mawh nei lo nangmah Jesu Khazih in keima mawhna tang dingin singlamteh tungah si-in na sisan tawh ka mawhna khempeuh hong sawp siangsak na hih manin ka lungdam hi. Ka lungsim kongkhak kong hon hi. Nangmah Jesu, ka Gumpa, ka Topa, ka Honpa in kong sang hi. Nang tawh pumkhat suak ta ing. Hong nei ta in. Nang kei a na hi a, kei nang a ka hi hi. Nuntak tawntungna hong pia zo na hih manin ka lungdam hi. Na ta hong suaksak na hih manin ka lungdam hi. Jesu ka Topa min tawh hong ki-ap ing. Amen. Amen. Tun ah sia teng hong pai ngeingai un la, ahi thei bangin na khut hong zan un lai zong thupha pia ngeingai in. Tua i vekpi in ki-apna khat nei ni. Halleluiah Topa. Ka lung uh dam hi Topa. Tuzan in lungdam ing Topa. Kha Siangtho aw na nasepna hangin lungdam ing Topa. Jesu Khazih lo tawh kote koi ah mualsuak zo ding, kote koi ah manawt zo ding kei uh hiam? Tuni in nangmah Jesu tawh kote pumkhat sakhat a suak ding kote hong hehpih na hih man ka lawm hi. Nangmah ka Gumpa le ka Topa le ka Honpa in kong sang uh hi Topa. Halleluiah. La khat sa pak ni, a lawmte thunget kawm in ah. Mawhneite Jesu ngai hi, kei nangawn a mawhpi mah. Kei nangawn a mawhpi mah. Vantungah hong lutpih hi. Vantungah hong lut. Siate na paikhia nai kei uh, na tua ciam lai uh, kuamah na tua ciam lai uh. Kuamah na paikhia nai kei uh, hehpihna tawh. In ah sa sa un, sa sa un, sa kikkik un. Mawhneite Jesu ngai hi. Hih thu tel tak tangko un. Mawhneite Jesu ngai hi. Tun sin sung kisuang nawn lo. Tun sin sung kisuang. Thukham mai-ah ka siang ta. Thukham mai-ah ka siang ta. Aman hong siangsak khin zo. Aman hong siangsak khin zo. Thukham kalhna cin khin ta. Thukham kalh na cin khin ta. Lungdam takin Topa Jesu kiang la sa ni. Sa, Sia Do Kham in zong vantung pan hong enpihna lungdam mahmah ding hi. Lungdam takin Jesu pahtawi ni. Mawhneite Jesu ngai hi. Hih thu tel tak tangko un. Mawhneite Jesu ngai hi. Na muangin a thu tak hi. Muang hi. A thu na ni. Na, na, na. A sia bel pen zong sang ding. A sia bel pen zong sang ding. Mawhnei. Amen. Sa sa un. Sa kikkik un. Mawhneite Jesu ngai hi. Hih thu tel tak tangko un. Mawhneite Jesu ngai hi. Tuni-a Jesu Khazih Gumpa le Topa sang no teng hong en Topa ko hehpihna tawh. A diakdiak no teng pen Sia Do Kham i tate hi ta hi uh teh. Amen. Sia Do Kham i tungtawn a kikhel hi teh. Amen. Tu-in ah kei hun tawp nading in ah Sia Ed tawh, Mary tawh, Joshua tawh, Pasian nasem tengin khut ngai ni, vekpi in thupha pia ni, thungetsak ni. Amen. A pa tungah Pasian sathau a khang a khang kizawmin Pasian zat a, oh, we are going to pray for your family, that the anointing of God that was on Sia Do Kham will continue to flow to generation to generation to, so all the ministers will lay hand to three of you. Okay? Okay. I vekpi in khut ngai na thupha pia ni. Hallelujah. Mipite na khut a mailam hong zan unla thupha pia ding hi hang. Halleluiah. Khora bala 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 ba shantara la bala ba. Khora bala ba shandala la ba shandala ba. Khora bala ba shandala la bala bala. Hola bala bala shandala la bala bala ba. Hila bala ba shatara la bala ba shatala. Hola bala ba shatala bala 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 ba. Jesu. Amen, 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 amen. Halleluiah. Halleluiah. Oh, halleluiah, Lord. A nungta Topa Pasian, ka it uh, ka siapa uh, ka pa uh, ka lawm hoih uh, na salpa, na mizatpa, na sathau nilhpa Sia Do Kham a nusiat a zi a tate nang nusia lo ding na hih man ka nuam uh hi. Na khut vanglian amau tawh ngat ding na hih man ka nuam uh hi. Amaute tonpih in makaih ding na hih man ka lung uh dam hi. Kemin khoi ding na hih man ka lung uh dam hi. Topa, a sanggam teng, a tu a ta teng thupha pia ding na hih man ka lung uh dam hi. Amau teng tungzawnin na minthanna a lamdang kilang lai ding na hih man ka nuam uh hi. Khang kizom thupha, khang kizom na sathau nilhna luang ta hen. Na min kilam hen. Na singlamteh kilamto ta hen. Pahtawina, minthanna, ukzawhna, thupina nangmah pia in. Topa Jesu min tawh hih thu teng kong ngen uh hi, Topa Pasian aw. Amen. Lungdam, Topa'n thupha pia ta hen. Tu kik nai lo in ah, la tom khat san, tua khit ciangin ah Australia pan hong pai Sia Do Dal in ah tawpna thungetna hong neihsak ding hi. Namna tek pan ah hehpihna tawh na ding lai un. Nuai kei hong sel in, hong huai in, na vangliatna khut tawh khang in van hong gin ciang, lauhuai tuihuai kheng in leng khawm ding. Dahna tuihualte tung thuneipa Pasian kong nei man om hi. Hiat ning. Khristu bek ah ka khauh dam hi. A vang ka theite ka um hi. Tuipi hong khang in van hong gin ciang, lauhuai tuihuai kheng in leng khawm ding. Dahna tuihualte tung thuneipa Pasian kong nei man om hi. Thian ning. Tuipi hong khang in van hong gin ciang, lauhuai huihpi kheng in leng khawm ding. Dahna tuihual tung thuneipa Pasian kong nei man om hi. itna tawh kidim a, a tate mimal khat ciatciat hong thei-in, hong kemin, ka min tawh hong lo-in hong it Topa Pasian. Tuni takin ah Reverend Doctor Cin Do Kham phawkna hiah Tulsa khua a om Zomite in ah Pa Pasian Topa nitak nunung penin khatvei nei thei in ah, nangmah hehpihna thupha hangin Topa kei le ka tanu in ah zong a dahte tawh dahkhawmin hih bangin ah ka omkhop theih manun nangma tungah lungdamna kong ko uh hi. Tuni takin a deuhdeuh in ah nangma tanu Sarah ahi zongin, Mary ahi zongin, Joshua te tungah nangma nasepna kilamdang a, lamdangpi takin a nong lakkhia a, leitung mun tuamtuam ah amaute nuntakna hangin mite nuntakna kilam cih ka theih manun ah, amaute tungah nasem Kha Siangtho nangmah kong pahtawi uh hi. Halleluiah. Tua bek tham loin a sanggam ahi U Cin ahi zongin, Vum ahi zongin ah, hiah Zente a kipan inn lama omte khempeuh bek tham loin, amah tawh kizoppih a sanggamte khempeuh, a tu a tate khempeuh, amau tungah zong hehnepna tungsak na hih ciang Topa nangma tungah lungdamna kong ko hi. Tua bek tham loin Topa, khitui tampi tak a luang, a dah a kap hih ko Zomi sungah Pa Pasian, na tate khempeuh adingin zong Topa nangmah na hoih hi. Tuni-in Topa Pasian, khitui luanna hi nawn kei ta henla, na tapa gualzo takin nangma kiangah na lakna, na sepnate zo-in na lakna pawikhamna hi zaw ta hen. Minthanna khempeuh tang tawntung ta in Topa. Tun a luang vai hi taleh, vaite khempeuh, a om laite khempeuh nangma Kha Siangtho in makaih inla na minthan nading hong zatsak ngiat ta in. Ama min hangin gupkhiatna ngah tampi a kibehlap manin zong nangma tung lungdamna kong ko uh hi. Hong kibehlapsak lai ta in. Pa Pasian, nangma tungah ka lung uh dam hi. Nangma tungah ka lung uh dam hi Topa. Nangma tungah ka lung uh dam hi Topa. Minthanna pahtawina tang tawntung ta hinla, hiah sanggampa, na tapa hangin, sihna hangin ah na min hong thangsak ngiat ta in. Halleluiah. I Pa Pasian hong itna ahi zongin, a Tapa Jesu Khazih hong hehpihna thupha ahi zongin, eite hong ompih ding, hong makaih ding, hong hehnem ding le vantung gam hong tunpih dingin, hong tonpih dinga nong koih Kha Siangtho kiho theihna in hih sunga hong kikhawm a innkuanpih, Sarah te innkuan, Sarah te nuta teng hi taleh, a sanggamte teng hi taleh, u le nau teng hi taleh, ko Zomi khempeuh tungah a thakin hong tangtung ta hen. Amen. Halleluiah. Meimih hun donga hong ngak tentana hong dinpih le hong tutpih khempeuh Topan thupha hong pia hen. Online a hong teng khempeuh Topan thupha hong pia ta hen.